Nyob zoo ib tsoom cov phooj ywg yom, ces lub sij hawm tas los ntawd kuv twb ua peb daim movie qhia los txog qhov nqis peev hauv chứng khoán, mus nrhiav nyiaj hauv chứng khoán yog tus dab tsi, twb qhia nej mus đăng ký lub tài khoản hauv chứng khoán lawm. Ces tias nej đăng ký hauv ib lub tài khoản hauv VN Direct, nej đăng ký tau ib lub tài khoản hauv chứng khoán no ces tsam no kuv qhia nej hais tias thaum nej đăng ký tau tas nej yuav mus nrhiav li cas thiaj li nrhiav tau ib lub công ty zoo kom nej nqis peev yom. Vim tias hauv ib lub sàn ces nws muaj ntau ntau lub công ty, muaj tau li 1700 lub công ty ces yog tias koj tsis muaj kev paub thiab koj tsis paub ua li cas thiaj nrhiav tau lub công ty zoo ces koj mus txog hauv koj mus yuav tau cov công ty phem ces koj nqis peev ces koj lỗ xwb, koj tsis tau nyiaj koj yuav poob nyiaj. Vim yog li ntawd, hnub no kuv yuav ua daim movie no qhia nej thaum uas nej đăng ký tau ib lub tài khoản chứng khoán hauv VN Direct tas ces nej mus hauv Google yom, nej sau li no rau kuv, nej sau tias bảng giá chứng khoán no yom. Tại tim no bảng giá vndirect.com no, nej ntsia yom, nej bấm rau nkaus li kab ntaiv saum no yom, tas ces nej enter hauv nej lub di động los yog nej kuj sau cov ntawv ib yam li hauv máy tính no. Thaum nej sau tas ces nej enter ces nws tawm li no, cas nws tab tom load, nej siab ntev tos ne yom. Ces nws tawm li no yom. Thaum uas nej truy cập mus hauv no ces nws tawm nyob li no yom, nws tawm no ces cov nej pom tab tom liab ntsuab liab ntsuab no ces cov no yog cov chứng khoán na yom, cov cổ phiếu na yom. Ces ib yam li uas tsam no nej, kuv yuav hais nej mus txog no nej thawj thawj zaug nej mus txog no ces nej tsis paub qhov no yog tus dab tsi li vim tias liab ntsuab liab ntsuab no ces yus yeej tsis paub yog tus dab tsi li yom. Vim li ntawd tsam no kuv yuav qhia nej kom nej paub hais tias hauv no yog tus dab tsi no yom. Tag nrho cov tsam nej tab tom pom no ces cov liab ntsuab liab ntsuab no ces yog cov nqi uas ib daim cổ phiếu nyob rau ib lub tuam txhab, lub nqi hauv ib lub tuam txhab ntawm ib daim cổ phiếu yom. Ces hauv no ces nws muaj peb lub sàn na, peb lub sàn no ces nws thooj li peb lub khw peb lub kiab os. Vim tias li cas kuv hais li no, vim tias peb lub sàn no los yog ib lub ces yog lub sàn hauv, lub sàn hauv ces nej ntsia tam no kuv muab tus chuột los ko ko no lub sàn hauv na ib yog lub no, lub no mas yog lub sàn loj tshaj plaws nyob peb teb chaws Nyab Laj no. Tsam no tab tom lub chaw nyob nram lub nroog thành phố Hồ Chí Minh yom, lub nroog Hồ Chí Minh. Lub HNX no mas lub no yog lub loj tim ob, lub sàn loj tim ob no ces nyob pem Hà Nội, nyob pem nroog Hà Nội yom. Lub ob koos no ces kuj yog ib lub sàn tiam mas lub ob koos no ces yog cov cổ phiếu uas lag luam tsis zoo heev nyob rau hauv no yom. Ces muaj peb lub sàn no, tag nrho peb lub sàn ces muaj tau ib txhiab, vim xav ob txhiab lub công ty loj nyob rau hauv no, ces yus tsis muaj kev paub yom, yus yeej nrhiav tsis tau daim cổ phiếu twg uas yuav nce nqi kom yus yuav yus thiaj tau nyiaj yom. Ces cov sàn no los no ces nws thooj li ib lub khw, lawv coj lawv cov cổ phiếu tuaj tso rau saud ces koj thaum uas koj tau tau ib lub tài khoản tas ces koj nạp nyiaj mus hauv ces koj mus xauj lub sàn koj mus yuav lawv cov cổ phiếu los ua koj tug los ua koj feem. Koj tos ob peb hnub laiv ces koj muag tas koj tau nyiaj yom, koj tau cov nyiaj laiv. Ces lawv cov cổ phiếu lawv coj tuaj tso saum cov sàn ces nyob pawg lug qhov no yom. Cov cổ phiếu nyob no, cov liab ntsuab liab ntsuab no cov no koj txiv cổ phiếu. Ces ib yam li qhov no yom, lawv tias mã chứng khoán no ne yom, phab khaj khaj nqes nqes no. Qhov no mas tag nrho cov no mas yog cov npe công ty, cov công ty loj uas nyob peb teb chaws Nyab Laj no yom. Ib yam li hauv no nej ntsia mas, nej ntsia qhov no, qhov no kab no muaj thế giới di động no ne. Nej puas pom kuv taw tus ntiv tes no, tawm qhov công ty cổ phần thế giới di động no yom. Muaj thế giới di động na, muaj Vinamilk na, nej puas pom kuv tus tes kuv taw no, tawm lub công ty cổ phần sữa Việt Nam, Vinamilk no yom. Muaj txaus nkaus cov tuam txhab loj nyob rau qhov no na, vim yog li ntawd kuv thiaj hais tias nej yuav tsum nqes peev, nej xav nrhiav nyiaj ces hauv chứng khoán nej yuav tsum nqes peev mus yuav ib feem ntawm cov koom tis no los ua nej tug. Ces txog hnub uas cov koom tis no nws nce nqi lawm no ces nej muag ces nej tau nyiaj. Ces ntawm no ces yog kuv hais ví dụ ib mus ntawm no yog nej tab tom pom kuv muab tus tsuas no los pov ces qhov no yog lub koom tim lub npe lab sau no. Ces ntawm no ces yog lub thế giới di động lub npe lab sau no. Ces thế giới di động yog ib lub koom tim loj, ib lub koom tim cổ phần lawv coj tuaj muag rau saum lub khw house saum no, lawv coj tuaj rau lub sàn no. Ces koj yuav yuav tau lub thế giới di động no cov cổ phiếu los ua koj tug, ib feem ua koj tug no ces koj yuav tsum muaj ib lub tài khoản chứng khoán uas kuv twb qhia nej qhib tas los ntawm kuv cov movie, yog tias tus phooj ywg twg nej nyuam qhuav xauj nej tsis paub tias yuav qhib lub tài khoản chứng khoán hauv VnDirect li cas ces kuv twb muaj ib daim movie ua ntej ntawd kuv twb qhia nej mus nej qhib li cas lawm. Ces mus lub koom tim VnDirect ces nej yeej mở tau lub tài khoản, tas nej nqes nej cov peev mus rau hauv, nej tso rau lub tài khoản ntawd tas nej thiaj mus yuav cov cổ phiếu ntawm no los ua nej tug. Ces ib yam li lub thế giới di động no yom, thế giới di động no ces kuv ví dụ, nej pom qhov kuv muab tus ntiv tes los kov kov tom no yom, nej pom lub 41 nej 40 no yom. Qhov no mas muaj peb lub nqi yom, lub nqi siab tshaj plaws yog lub nqi me ntsis xiav xiav no, lub nqi qis tshaj plaws yog lub me ntsis ntsuab ntsuab no, lub uas es nej yuav yuav tau los no ces yog lub me ntsis daj daj no na, lub no mas nej thaum nej nqes peev hauv chứng khoán nej mus yuav ib daim cổ phiếu mas nej yuav mas nej yuav tsum yuav lub nqi ho daj daj no mas thiaj li yuav tau os, thiaj li yuav tau os. Yog tias nej mus yuav lub liab liab lub ntsuab ntsuab tom no, lub xiav xiav no mas ob lub no nej yuav tsis tau na, ob lub no nej yuav lub nqi no ces nws yuav tsis khawb os, nws yuav tsis khawb, yog tias nej yuav 100 daim cổ phiếu ces nej yuav yuav tsis tau os. Nej yuav tau nej yuav tsum mus yuav lub nqi daj daj ntawm no, lub nqi daj daj no lub nqi lawv yuav muag rau nej. Ces ntawm no nws muaj peb lub nqi no mas lub no yog lub nqi siab tshaj plaws, lub xiav xiav yog lub nqi siab tshaj plaws, lub no lub nqi qis tshaj plaws yom. Ces qhov no yom, qhov kuv muab tus muaj tes no kov kov no ces qhov no yog lawv hais txog qhov tias xya, nej pom lub xov 7.248.10 no yom. Ces lub xov no los yog hais txog qhov tias cov cổ phiếu, cov cổ phiếu lawv muag tawm hnub, ib hnub lawv muag, ib hnub lawv muag lawv yuav ces npaum li no. Qhov no mas xya tsom cổ phiếu, xya tsom cổ phiếu mas tsis tsawg li os. Ces lawv muaj neeg muag muaj neeg yuav, ib hnub lawv muag seb hnub lawv yuav seb hnub. Vim yog li ntawd nej nqes peev hauv chứng khoán nej tsis txhob txhawj qhov tias ib tsam nej muag tsis tau, nej yuav los nej muag tsis tau. Nej txhob txhawj qhov ntawd, nej yuav los mas nej yuav muag tau xwb. Nce nqi nej yuav muag tau, nej yuav nrhiav tau nyiaj xwb. Ces rov qab phab tom no yom, nej ntsia saum no yom, nej puas pom qhov tias bên mua no, bên mua no peb lus Nyab Laj peb bên mua no yom, bên mua no ces yog phab yuav yom, phab yuav, phab yuav no ces lawv yuav peb lub nqi, giá ba, giá hai, giá một no yom. Nqi thib ib, lub nqi thib ob, lub nqi thib peb. Nws kuj zoo li uas koj mus yuav zaub uas muaj peb tug neeg nws muag zaub ces nws muag peb lub nqi yom, nws muag peb lub nqi. Muaj ib tug muag pheej yig me ntsis, ib tug muag kim me ntsis, ib tug muag kim me ntsis yom. Ces ntawm no nws kuj muaj peb lub nqi, ib lub nqi qis me ntsis, lub nqi siab me ntsis, lub nqi siab tshaj plaws nyob tom no. Lub nqi thib ib los no ces yog lub nqi uas pheej yig dua ntaiv lawv tso dua thawj thawj. Lub nqi thib ob ces yog lub nqi kim ntsis, kim dua ntsis ces lawv tso tuaj tom qab ntsis yom. Tsis yog tias lub nqi lawv tso tuaj tom qab ntsis yog lub nqi phab yuav, phab yuav no ces lawv tso lub nqi, lawv tso lub nqi siab dua ntaiv tuaj thawj thawj na. Lawv phab yuav lawv tso lub nqi siab dua ntaiv tuaj thawj thawj. Tas qhov thib ob lub nqi pheej yig ntsis, qhov thib peb lub nqi pheej yig dua thiab. Puas yog no? Ib yam li tsam no koj mus yuav zaub ces puas yog tias koj xav mus yuav tus uas muag zaub pheej yig dua no? Vim yog li ntawd tus muag zaub ces nws kuj xav muag rau tus uas yuav nws cov zaub muaj nqi dua yom. Vim yog li ntawd ces tus twg nws yuav muaj nqi dua ces lawv tso nws cov phab yuav, phab no yog phab yuav, phab bên mua no yog phab yuav, ces lawv tso nws cov lub nqi tuaj thawj thawj, tus twg yuav kim dua ces lawv tso tuaj thawj thawj. Phab tom no yom, koj ntsia rov qab phab tom no muaj phab muag yom, bên bán tom no, bên bán tom no muaj phab muag yom. Phab muag tom no ces yog cov uas muaj kom lawv tab tom tuav ib co cổ phiếu lawv yuav muag tawm, lawv yuav muag tawm, lawv yuav muag, lawv xav siv nyiaj lawv yuav muab lawv cov cổ phiếu muag tawm kom lawv tau nyiaj los siv. Ces phab tom no ces lawv muag, lawv phab tom no muag, phab tom no yog phab yuav, phab tom no phab muag, phab no bên bán no yog phab muag. Ces phab muag los no ces tus twg muag pheej yig dua, ces lawv tso tuaj thawj thawj os, kuj muaj peb lub nqi li phab yuav thiab os. Giá một ne, giá hai ne, giá ba ne, lub nqi thib ib ne, lub nqi thib ob ne, lub nqi thib peb ne, muaj peb lub nqi li phab yuav thiab os. Tsis tas li ntawd thiab mas kuv yuav qhia rau koj paub tias ib yam li lub, tam no koj pom kuv tso lub chuột no yom, ces no ces lub no yog công ty cổ phần Thế Giới Di Động mas cov kwv tij Hmoob peb nyob Nyab Laj no peb paub zoo lub Thế Giới Di Động no ne yom. Ces nws yog lub tuam txhab loj nyob peb teb chaws Nyab Laj ne, ces nws muaj peb lub nqi, lub nqi siab tshaj plaws yog 44,025 puas me yom. Lub nqi qis tshaj plaws ces 38,550 đồng me yom. Lub nqi nej yuav tau daim cổ phiếu no, ib daim cổ phiếu no ces 41,400 me os, tam sim ntawm no yom. Ces yog tias nej yuav tau los no ces nej yuav tsum muaj nyiaj rau hauv nej lub tài khoản kuv qhia nej đăng ký tas ces nej thiaj yuav tau. Mas cov cổ phiếu no mas lawv muag tsawg tshaj plaws muag 100 daim cổ phiếu. Vim yog li ntawd mas ib daim cổ phiếu 41,400 thooj li Thế Giới Di Động mas koj yuav tsawg tshaj plaws koj yuav tsum yuav 100 daim os. Koj yuav 100 daim ces ib daim 41 thiab yom, 10 daim puas yog 410, 100 daim puas yog 4 triệu 1 lawm, koj yuav tsum muaj 4 triệu 1 ces koj thiaj yuav tau 100 daim cổ phiếu ntawm lub công ty Thế Giới Di Động no los ua koj tug. Ces qhov no rau puag tom no yom, qhov puag tom no kuv nej pom qhov dawb tawj noj noj tias no yom, qhov no yog hais tias đầu tư nước ngoài, cov neeg txawj ntse nyob huam lub teb chaws lawv tuaj nqes peev rau hauv peb lub teb chaws no, lawv tuaj nqes peev rau cov công ty yuav tuam txhab hauv peb lub teb chaws no na. Ces lawv tuaj yuav cov công ty no na, lawv kuj tuaj nrog lub teb chaws tuaj yuav thiab na. Ces yog tias nej tsis tau paub tias yuav mus hauv no pawg lug li no, công ty pawg lug ntau tas npaum li no ces nej tsis paub yuav yuav lub twg thiaj lub zoo ces yog tias nej tsis tau paub dua no ces kuv qhia nej tias nej ntsia rau qhov tom no ces dawb tawj noj noj, đầu tư nước ngoài ces yog cov neeg txawj ntse lawv tuaj lawv yuav ces nej ntsia, nej ntsia muaj ib phab nej pom qhov tias mua thiab bán no yom, yuav thiab muag no yom. Lub tuam txhab twg lawv muag ntau dua ces lub tuam txhab ntawd nqe zaum nws tsis zoo lawm lawv thiaj muag. Yog tias lub twg lawv yuav ntau dua nqe zaum lub tuam txhab ntawd nws yuav ua tau noj rau yav tom ntej no, ntshe yuav muaj laiv ces lawv thiaj yuav tau, lawv thiaj yuav ntau luaj. Ces nej yuav raws lawv, yog tias nej tsis tau paub hlo no ces nej yuav raws lawv. Ib yam li nej pom no yog nej pom cov xov no yog phab yuav no yog ib yam li lub no, lub no muaj ib tsom cổ phiếu hnub no tau muaj cov neeg nước ngoài tuaj yuav ib tsom cổ phiếu li. Ces lub no lub công ty no nqe zaum yav tom ntej no nws yuav nce nqi. Ces yog tias nej tsis tau paub tias yuav yuav li cas ces nej yuav raws cov neeg nyob nước ngoài no, nej yuav daim cổ phiếu raws li lawv cov neeg nyob nước ngoài no. Ces kuv hais rau nej tias nqe peev hauv chứng khoán ces nws kuj tsis yog tias nrhiav tau tau nyiaj ntau ntau tiam sis mas yog tias koj muaj peev loj no ces koj nqe peev hauv chứng khoán ces koj tsis tsuas ua dab tsi os, koj peev nrhiav tau noj, txaus nyiaj noj na. Muaj ib co cab tsib lawv muaj nyiaj, lawv muaj tau plaub tsib puas triệu txog 1 tij thiab koj ces lawv nqe peev hauv chứng khoán ces lawv tsis ua qoob los tsis ua dab tsi na, lawv noj cov nyiaj laiv na ces lawv txaus lawv noj na. Ib yam li uas kuv hais qhia nej tias lub sij hawm uas xyoo 2019 ntawd ces ib daim cổ phiếu kuv hais qhia nej tias ib daim cổ phiếu Đại Cà Mau lawm, Đại Cà Mau los nej cov nyob peb teb chaws Việt Nam mas nej ib txwm ua liaj ua teb mas nej paub Đại Cà Mau ne yom, ib lub công ty ne. Ces Đại Cà Mau loj no ces xyoo 2019 ntawd los no ces nws yog 9,000 ib daim cổ phiếu na, ces txog 2021 ces nws nce ua 45,000 daim cổ phiếu lawm. Ces puas yog hais tias nws nce peb npaug saud lawm? Yog tias koj yuav xyoo 2019, 9,000 daim cổ phiếu xwb yom, ces tsam no nws nce ua 45,000 ces koj muag, koj puas yog tias tau ib teg nyiaj laiv? Puas yog li ntawd? Ces yuav ua li cas thiaj li nrhiav tau ib daim cổ phiếu zoo ces kuv qhia li no yom, kuv qhia ib yam li no, ib yam li nej mus hauv lub công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk no yom, nej bấm mus hauv no, nej bấm mus no ces nws yuav tawm, nws yuav tawm ib co biểu đồ zoo li no. Nws yuav tawm ib co biểu đồ li no. Hais, nej ntsia pom cov biểu đồ tawm no yom, nej pom cov biểu đồ li ntsuab li ntsuab no yom. Ces yog tias nej tsis paub los nej tsis muaj kev kawm nej tsis paub ces, nej tsis muaj kev kawm nej tsis paub na. Ces nej mus yuav los no ces nej mus yuav puag saum no yom, nej mus pom nws nce nqi saum no yom, nej mus yuav saum no yom, nej mus yuav ib yam li nej mus yuav puag saum no yom. Kuv hais ib yam li nej mus yuav puag saum no yom. Nej mus yuav puag saum no ces, nej mus yuav puag saum no ces, puas yog tias ib lub sij hawm nws nqes rau puag hauv no lawm? Nej yuav ces nws nqes rau puag hauv no lawm. Ces puas yog tias nej yuav saum no yom, nej yuav saum no 74,000, nej zoo ntawd no, 74,600, ces tsam sim no ob peb lub hlis tom qab nws nqes los ua 60,000. Puas yog tias nej poob nyiaj? Puas yog tias nej poob nyiaj lawm, nej đầu tư nej nqes peev 74 tsom ces tsam no nyuam qhuav tshuav 60 tsom, puas yog nej poob 10 tsom lawm? Tiam sis mas yog tias nej muaj kev paub, nej muaj kev paub ces, nej muaj kev paub yom, nej muaj kev paub los no ces nej mus yuav, nej muaj kev paub nej yuav tsum kawm os. Yog tias tus phooj ywg twg nej xav kawm ces nej tsis paub kawm twg ces nej pab comment rau ntawm hauv video no lossis nej sau ntawv tuaj rau kuv tus fanpage ces kuv mam teb nej, kuv mam qhia nej, nej yuav kawm li cas nej thiaj nqes tau peev no thiaj tau nyiaj yom. Ces yog tias nej muaj kev paub ces nej nrhiav nej yuav thaum no, nej yuav puag hauv no yom. Ces puas yog hais tias ib lub sij hawm tom qab ntawd nws nce rau puag saum no yom, nce rau puag saum no, puag saum no, puag saum no yom. Thaum nej yuav hauv no nyuam qhuav no, puas yog zoo nyam rau puag tom no, puas yog tias nyuam qhuav 66,400 no, 67,000 no. Ces ib nyuag lub sij hawm tau li ob lub hlis peb lub hlis tom qab nws nce ua 79,000, nce li no puag saum no lawm. Puas yog hais tias nej đầu tư nej nqes peev 60 tsom ntawm mas ib lub hlis tom qab nej twb tau 14 tsom 19 tsom lawm, puas yog tias nej tau nyiaj no? Nqes peev chứng khoán yog tias koj muaj kev kawm koj muaj kev paub ces koj yeej nrhiav tau nyiaj zoo heev li os. Tiam sis mas koj tsis muaj kev paub, koj tsis muaj kev kawm, koj tsis kam kawm, koj tsis kam paub txog chứng khoán, koj lam đăng ký tas lub tài khoản tas koj nqes peev koj yuav lub yuav li ces ib yam li nyuam qhuav kuv hais tas ces koj yuav saum no ces nws nqes puag hauv no lawm ces koj poob nyiaj xwb. Vim yog li ntawd koj yuav tsum siv ntsis sij hawm kawm, koj yuav tsum siv ntsis nyiaj txiag mus kawm, ib ob tsom mus kawm ces koj paub. Lawv qhia koj tas ces koj los koj nqes peev koj nrhiav tau nyiaj. Thaum koj nrhiav tau nyiaj ces koj muaj dag muaj zog yom, txhawb koj lub zog koj yeej muaj zog kawm dua ces koj thiaj li nrhiav tau txoj kev nrhiav nyiaj tshiab nyob rau ntawm chứng khoán no na yom. Pes coob cov neeg nyob hauv lub teb chaws, hauv peb teb chaws cov neeg dab tsi lawv nqes peev hauv chứng khoán ntau tshaj plaws thiab, peb cov kwv tij Hmoob ces peb tsis tau tau nqes peev ntau npaum lawm, pes coob peb tsis tau paub txog. Ces kuv hais li no ces cov kwv tij nej kuj tau ntaub me ntsis thiab yom. Ces hauv no ces nws tsuas yog ntawm no los no ces danh mục VN30 ntawm no ces tag nrho no ces tsuas yog 30 daim cổ phiếu loj tshaj plaws nyob rau lub khw house ntawm no xwb na. Yog tias tag nrho cov cổ phiếu no ces nws ntau heev os, ib ob txhiab daim cổ phiếu, ib ob txhiab daim cổ phiếu, ib daim cổ phiếu ntawd ces nws ib lub npe tom no yog ib lub công ty os, ib lub npe no yog ib lub công ty, ib lub tuam txhab. Vim yog li ntawd tus phooj ywg twg yog tias nej xav paub txog chứng khoán, nej xav nqes peev hauv chứng khoán, nej xav nrhiav nyiaj hauv chứng khoán, nrhiav me ntsis nyiaj no pab rau yus lub neej thiab no ces nej pab comment rau daim movie no yom. Lossis nej xa ntawv tuaj kuv daim fanpage kuv mam xaiv tos kuv mam qhia rau nej kom nej paub yom. Vim tias peb yuav ua tus dab tsi peb yuav tsum kawm, peb yuav tsum muaj kev paub thiab peb mam ua. Yog tias peb tsis kawm, peb tsis muaj kev paub ces peb yuav ua, peb mus ua ces peb yuav poob nyiaj. Peb yuav tsum nrhiav txoj hau kev tshiab ntawm txoj kev khwv nyiaj dua yom. Peb tsis yog tias niaj hnub yuav mus ua qoob ua loo xwb, vim tias txoj kev ua qoob ua loo ntawd nws kuj yog ib qho zoo heev. Yog thaum uas koj tsis tau muaj nyiaj ces koj mus ua qoob ua loo koj mus khwv nyiaj ces qhov ntawd yog ib qho zoo. Tiam sis mas thaum uas koj khwv ua qoob ua loo tau ib teg nyiaj lawm ntawd koj tsis paub yuav ua cas rau koj cov nyiaj lawm. Koj tsis paub ua li cas lawm, koj tso hauv koj muab cov nyiaj qhwv cia ces cov nyiaj yuav tsis txuj li ua. Vim li ntawd nqes peev hauv tseem khuam yog ib qho ua es koj nrhiav tau nyiaj thaum koj nqes peev ua koj cov nyiaj yug me nyuam nyiaj dua, ua koj cov nyiaj vam dua, ua nws pab tau rau koj lub neej dua yom. Qhov no yog ib qho zoo uas kuv xav tham hais rau cov kwv tij sawv daws yom. Vim tias peb cov kwv tij Hmoob phem coob, peb tsis tau paub txog lub thị trường chứng khoán no yom, peb paub tsawg heev. Thiab ib qho ho tias lub sij hawm tam sim ntawd muaj ib co tib neeg lawv ua ib co xaj aum, ces lawv dag nej lawv ntxias nej ces nej ntshai lawm. Tiam sis mas qhov tseeb tiag ces cov uas nej ua tam sim ntawd ces tsuas yog đa cấp xwb, nws tsis yog chứng khoán. Nws kuj ua ib yam rau chứng khoán tab sis mas qhov tseeb tseeb tiag nws tsis yog chứng khoán. Vim li ntawd mas nej yuav paub chứng khoán tus dab tsi thiab yuav nrhiav nyiaj chứng khoán li cas ces nej pab fanpage, pab xa ntawv rau kuv lossis comment rau daim video no ces kuv thiaj paub teb nej, kuv thiaj qhia nej yom, mus txoj kev li cas nws thiaj txog yom, mus txoj kev li cas thiaj paub txog thiaj nrhiav tau nyiaj hauv chứng khoán. Ces tias nej tsis kam ces nej yuav nrhiav tau nyiaj hauv chứng khoán no li. Kuv tsuas hais li no xwb yom, yog tus phooj ywg twg nej xav paub txog ces nej pab comment rau daim video no lossis nej xa ntawv rau kuv tus fanpage, kuv mam li txais tos nej. Hais no xwb yom, nyob zoo.